lang tuk be arong non pu anta ringwel kavea jok lang chor alang si jun nang bom lang. Bokajana long biodiversity park kang pupon. Mirdalin be pilo ke charli pen an parta therang ke thakta thekpik. Koilamati PHE long aporateng pen langlong le. CM tuliram rong hanga hin pen along long e kisompon. Dehori Baptist Church arisonim soatum NKBAYD pen kapathik pon ateng Yudvik ni pho pharman Pini Anithom ke chok. Job card atangka olai pilap lapen job card a passbook pangrum lapu aphuthak dhuniram rong pehin pen lamklar kachipi. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjikta Birta ton pen. Lakha inkoira pho nilip MAC constituency kapalo koilamati langtuk be arong ningkan inkoira pho rong choseng et apita ringwel isi anta kave ajoine langso alang lapen langchor alang kache hosi junang bom lang. Muni datum lang pen pe tereng un e lapen lang henlo muni datum achethe along akinang sot nailo lapen kache hoke ter ke alang pen lok si chutun chodang inang bom lang lapen kijun pulotang te lata muni datum aok alo akeso ason nang manthek lapuson si koilamati lang tuk be arong arat atum ke non pu anda kijun alang ke mesen kave ajok kaningri jok ponun elang nonapor barikha ahud lang che ho pen lok si chutun chodang bom nang lang don phodon trok arat atum lapen adon kaprek atum sitami lapuson si lang tuk chihut pon nang krailo holadak arong ke koilamati towar krong thom kachitok adim pen lang tuk be arong anti kilometer trok an ajak sidolo sita non pu anta ringwel isi anta avelang hadak arong arada tum pherang ke karju ponahut nang kachethan don ke labangso lang tuk be arong aphan ke nilip MAC sitami non pu anta nang chelang pon pelang athe Nelitum aphong lok ke misena lang ke longji aphan pura ringwel inut bang hini atum pen kachohang dam lapen than pachini pon bom lo kijun alang kiduk kisung aputhakta sita non pu anta avelang bon sitami Nelitum ke aningkan wangta kilik apora hudlote vo jok dunang bom lo bon sitami kemisen alang long dun delang lasining kache thepon ateng pen nilip MAC sitami ringwel ankinang pipon ason te pusi hadak ke do cherok tok arada tumpen nang pachini dun Nilipen Moses Teron 365 News India Chị hồ xin năng tụi mình vang dùng bom luôn mà. Cả lang cái lô, để tụiเราbằng so lang phụ tèng bom, xin đi tụiเราphụ son xí, po jun po, sắp hấp bom po là phụ lô. Cái này arve cái giang hốt ba lang cái thấy hốt cái năng tụi có son xí là bằng so lang tụp cái năng tụi cái jun pon là. Là phụ son xí lô chứ, hồ sẽ ta nên tụi jun năng câu lô, cà prek là nên tụi don thom pli, à tụi bằng cái là xí jun pon lô, cà prek sao có thay được lô. Na tụi bằng so rong long tụp kupul ho na tụi mà rong amen bang cái. Nên tụi mà rong men chơi là ta cái lang tụi bia rong. Lang tụp bia rong. Na bang so rong ko la mati si parlo lo sa me apia sa bang ko so pia sinang tụi parlo pon. Nên tụi cái đại kusomari pias. Samari pia. Na tụi lang cho so cái này vang đó là pulo mà. La pulo. Ni tụi ha da cái dolo của tên là pusan si sok bom là ni tụi cái. Na tụi nên kan goan bak la bang so rong do pon lo. Ni tụi cái kan kẹp ni kan ko ni do po. Nên kan kep nên kan ko do po di. Sitame non pu sitame la local MAC system la bang sorong phan lang ke jun ja sawa thangna sitame na thona pipelang ma ringwel puno jat puno sitame he pipe na to ne kanwang ta vot ke jok dun bombo Jok dun bom lo. Dun bom lo. vot tene jok dun bo sitame thangna da war sai same na thona pa na pipon pelang de Ni antan ni gela. na tum lang ke the hu son son ke ko son la bang so lang ke jun ponji la bang so lang tuk pen ke chi ho ko son ke Chi ho wak ta po si jun ra lo ni tụi cái. Pai với lo cái. po pai wa dalu di Pirthe la ka jata sai ta ke thek nang sot labangso ke thek vek ji aphan la ke emithang che paduk vek nang ji lason sinilip constituency ke parlo koilamatia ronga mekar mirdalin bpr ta ningkan krihini inuda ningkere set an parta ki phir ke thakana thua hin busitami bihek pen ka charlia ning ke hangmate ka che paduk pika joini jamburong pini la pen wam kok hi hui sitami amithang mamatsi che thakpon an parta toklangana thu pusitami aningkere set penajok aningkanwang setami first division ang dengsi che palong ponver lasila puson imithanga khelong aningkere set lapen ke pirtha kana thu lapen kapreka sai ke theka bang phi apia potum ahin pen Assamese and Karbi Anglong Network council ahin pen eson bagawar sai pipon theka sonte loka charli pen an parta pirtha kana thu sitami paprang dun thek jibusi apia potum ahin pen kachuning ripon pedu News Desk Report 365 News India
Karbi Anglong otan Mouse Council laki mga teng bokajana hawarta midu ke pangrum pon nasai pangcheng pon nang pupusi RDP ponsi Pini bokajana long CM tuliram rong hangpen Biodiversity Park kang pupon nasai deng pon tanglo. Labangso Biodiversity Park di Soil Conservation Department na hinpensi sai pichun pon lapen park arlo ki juining jipang sampon avar sai sitami bipon. Pini Labangso Biodiversity Park kang pupon na maya long chitong dun bokajan MEC Madhuria Dhekial Phukon lapen MEC lapen chitong dun Municipal Chairman lapen Ward Commissioner. Adun thu Pini Labangso Park kang pupon na sai deng detpi puthot alon lapen monon pieso na leke padu asai lupu mathapon si Theso arong hui sitami arong mati aklim ke ipon asai sitami dengpon. News Desk Report 365 News India. Lakhain ko rapon ni Lip Development Block kaparlong kang kolamati hawar elong wet PHE do bonta sai phuatum kaike kelangwer kavya joini radatum langkilong duna totte. Langke kadu kavita kinang sota si kaike ta radatum apora tengpen langkilong dun wer jephan. Karbi Anglong otan Mouse Council pen gedam tang pining pen ningkan thongkep so seprang. Labangso arong aphan kijuna langawar sai pilo bonta halaso hut ke kadu kave doning koira pho thongkep malomsi. Laso war sai chudeng dun longchot. Bonta non pining suri hining rain koirai si jangmia chiklo malompen. Karbi Anglong otan Mouse Council pen Jal Jivan Mission mate JJM scheme hin pen. Rahul Saha phan contractor arpu PC radatum aphan paibalang pong aphai ke pabat pon. Don pharui si rain koy aphan edon pen paibalang pong hemalong an kijuna langawar sai piponlo. Bonta non barla por lang thelang tenga botora hot arwe jang po lang pongarlo ke terabun sangting han chingthang po lapen lang chileng un epo arni sininian ta lang longli langkai ta kelongwer ji pulote ladak sai phatum bangke thoma phan arpu ke pek do latum kelangwer nang ji arpu do bonta nonason pulote ningthi movie radatum pensi kaita kahino dim anta klempon nang bompusi radatum chithan pon. News Desk Report 365 News India. Kedamtang ni Pai Kriser Kep Arni social media mate 365 News India long ke klangpon. Phuluni constituency ke parlo sentara hithipen kilometer hinian bag doji arong chapong khorsing crew puarong. Along medical sub center along sarkar pen mate langsumi pi block pen ki pipon art feeling lak thomakam job card aphan ke panong along dhuniram rong pi bikarong hangpia tumaphan. Akoy ki pi ka hokalam kali pusi lam klar chi pipon atheni tumaphan sarkar pen pipi manange palya kaman ke claim papleng ponlap ni tumarong hemso nang ki pianta edonata ke tangtiawi lasila so job card along alam ke klang rok ya hokali pusi lam klar pipon. Lapen ke damtangar ni 365 News India long ke than kaning jabang phia abang puthot lam klar pipon. Ke damtangar ni phan inod bahinia tum nang churunga jok lapen lam nang paningji dun toyare da joksi ni ningji dun chot ahok ke ni tum job card tangka ta minasi che ulai dam long lapen bangso kam ke claim la ke misin mate JCB pensi paklem pon lo athera datum ke claim nang jiadim JCB pensi claim pon lo lapen JCB aphan ki pinang jia nam an pipon lo lapen ahin an minasi chichulong lo pota pherang kyang no pachini pon. Langhin pen in Rajit Rongphar 365 News India. Salam bangke lase laso alam bangke kali puang the bangke lalo Nelitum ilong bab scheme si ke patang tidak awe mesen penalong tina scheme dari Nelitum patang anki PMY ahem anta Nelitum patang la sita kongres sut ko ani ke tangte la ke kadu beta thenglong prong IY ahem ihum bak chapong long kar dap long duma ihum dawe 33 ID nangele do laso 33 ID nangele ta A to Z report ne pithe hala so report ta hala he tum han ke Nelitum ajate interfere kuri unde sita Nelitum phan ke claim mesen ke claim chok lim pen scheme patang lor penan ta komane interfere nang kuri dun bor idat labang ke chokche lase pan isi kopi posila so aputhak social media lo ke klang nang kok ma komane phan kitoy bor-e komane phan paningje bor-e laso doko lase labangso kaningje do napang phi sita menon ili tomat heno do kado be alam pipo sala ningje do ma pualang long pele ari pon na bahinia muni nang khang chek lo nang tum sang tha pulo sang kok lo engke alang tum nang pulo pia kam lo da ki claim ke pu pia kam si claim lo mangke la so job kar ma lo ke ban pu ason bata hini ke thom pulo man ke kuma sigi van pulo
o la tum sikiwan pulo la tum sikiwan pulo ke job kara kam ke nang tum claim long lo ma claim long lo pu GCP wan lo GCP pan kipi lo angke poisa nang tum pas bulong thap elo pu lo amani tum chulai dam der lo BCP pan an happy noi an hanang tum chikhangoi pulo ni lan der lo long lo na an ha ke long lo hek long tang der lo ga mati an ni ka dalam tang bangso cik lo ke di 19 ani ala ke parlong thek long lo ha ke nitum ajir putum ha tum kami kleme chok che pini polam pula ha asi kichok che polam bang ke prang cethan er lo stame Nelitum bang ke kichok che kali lo non ke bang thu ba non do bo ma sarkar long se di ke ong dung ke develop ke kilong ke ong lo atheman Nelitum ke aprang pen la tu capong nara benglirong bentang per tawal tami hedi anu jokon tanang sombang awi ningkan kuan ni tami non adolong tang telang tami anu jokon kinang somlo lapen pini pu inglong ke damji ke doji atwaron ta hedi aning kanwang ningkan silong batahini ke thom pasur ponbom lo lapen non si tami ako MLA sahab bang hedi no hang saho ba konon tami dak rong fupen ho daan tawal nang pilo lapen hola ham phang market cooperative society hala pini pen hedi laputa punang pilo na pen hema mo khata me ni tumarong ko bhan ke chethan der lo mane arong bang sing chethan tu ser lo je hemso rong tu ni than lu ser lo lao na hemso ki kim pilo patang na patang pilo pen non ki kim nain dolang dani tu ke patang labji la pen ke dam tang ni like non polam kali lo la hai tum handa ni lipak leng erla ni like 1989 pen si difu ke se tum long da du long lo la so pen la so dihu SDC pini dihu bang ke la system bang ave der lo la pen chitim congress tum ko an ni ke aning kan ke do hedi so angbong hitame ajara develop ta long lelang long ajak long le tame ke long i kon ma bang ke long le lasi non ansi non la BJP government ke do BJP polam kali lo ladak kelang cari atum hedi dak atum Karbi Anglong cepat hek jepari atum ahemaripo atum claim bom dam bom dihu non ansi hedi laso ni tumarong phan bang ke achi sobe sistame nagelang pon ke ong lo ke dam tang phante non si ke ong ta ong pulep ko dam de cho lan bel Lakhain ko ratrok Dwarbaguri constituency ke parlo dehori lakhai si Baptist Church Youth Department pen Nihang Karbi Baptist Association Youth Department koira brap Karbi Anglong ke doan Baptist ari sonim so ahin mate youth week ke pathik pon jakong poni phain ko rai si pen ko rapho ni pho pharman pini ani thom ke chok labangso along arong tinamon duliari sonim so atum chetong dun pen rong rup to war hi hui kapang thira sai klempon lapen ke ami thanga mondulia long sita mila son thak thak si chepang thirwer nang japhan dehori Baptist Church amai pu eldrinson na hin pen than pajir mi pon lapen ke labangso ke claim ke damalong anso se arna mi herjumi pen ke pachun thek japhan an parta ke bang jilangar ni sita mi arna mi herjumi hangpon Dwarbaguri pen amosing ti 365 news India Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo arni game kardom